Amit Mbah ngeliat penampakan. Wish, angel banget guys. Jalannya susah sekali guys. Di sini konon katanya sering ada penampakan zaman dulunya. Jalannya kemana ya lur? Lur, ada jalan lur. Dekem-dekem nih. Wish. Loh, burungnya udah mau bunyi. Wow, menakutkan guys. Nggak apa-apa lah, kalau nggak ngonten ini nggak dapat ngudut. Di sana katanya sering ada kuntinya. Jalannya nggak ada nih lur. Lengser wangi. Wih, mani-mani gua kayak lur. Tuh apa tuh? Tuh sana tuh. Ini zaman dulunya ini hutan belangkaran ini lur. Udah bunyi lagi kok kok kok. Gat-gatik. Saya kesini cuma mencari video Mbah. Kalau mau menampak aja, jangan mengganggu. Itu guys, itu guys, sem ya. Hilang bro. Dia nggak nampak.
Lewatnya ngendi ki ya? Eksplornya cuma berdua ya teman-teman. Agak merinding ini bro. Biasanya kalau merinding-merinding ini sudah mendekati nih. Dulu waktu pertama ekspor takut banget. Sekarang udah agak takut lah. Ngene John. Ngene. Siapa itu yang malam-malam teriak-teriak? Ush, kaget. Ulun kaget ulun. Semak sekali ke sana lur. Ayo. Udah malam belum ada penampakan juga ya, John. Apa gue dulu? Oke. Ini dia, di mana ya? Ngumpet ini ngumpet bro, ngumpet ya, kae ngumpet ke tonang kamera kae mbok. Gue gundul apa bu? Apa ya? Iya Miki. Semak sekali. Siapa sih yang tulung-tulung kok?